2022-ci yıl için kapital investiţiyaların sayısı 35 milion ley kurêr, 17,5 milion ley erli proektlerin gerçeklenmesinä hem 17,5 milion ley regional proektlerin düzülmesi uuruna. Büünkü günädän ama hepsi primariyalar belli etmedilär plannanmış proektleri hem lääzımnı dokumentleri bu iş için vermedilär. К сожалению, подали только 19 примарий приоритетность, остальные пока по непонятным причинам нету распределения. Несмотря на то, что 19 primariya, kalanı taa belli etmedilär proektlerini. Bakmayarak ona, ani biz danıştık Bakannık komitetinä, Halk Topluşuna, yalvardık, ki onnar uzaltmasınnar vakıdı. Komissiya baktı hem seçti karar kaabil etmää hepsi verilmiş proektleri. Данная приоритетность по местным объектам есть. Комиссия рассмотрела данные постановления и приняла решение утвердить капвложения местного и регионального значения, которые были поданы. Gagauziyanın Halk Topluşunun başı Dmitriy Konstantinov nışannadı, ani kalan primariyalar da verärseydilär dokumentlerini, Halk Topluşu toplanıp kabledecek onnarı. Некоторые примарии не должны же ждать. Ну, кто виноват, что кто-то не подготовил? Kimi primariyalar diil lääzım beklesinnär kalanını. Kim kabaatlı, ani vakıtlan dokumentlär gelmedilär? Kimisi sä telefon açıp sorêrlar, ne zaman yakışêrlar işlemää başlamaa. Bakarak regional proektleri için kapital investiţiyaları soruşunu, kimi deputatlar kendi diil kayıllıını açıkladılar. Я, насколько знаю, что и в средствах массовой информации прошла, скажем, сообщение, что ранее турецкой стороной был сделан капитальный ремонт Дома культуры «Комрат». Bän dooru tutarsam aklıma, Komradın kultura evindä yapıldı 2 milion leylik iş. Sora biz taa bir sıra orayı para verdik. Şindi genä lääzım 1 milion 600 bin ley. İsteerim annamaa, ne iş için laf gider. Türkiye devletininnän yapılan düzüntücülük işlerindän sora taa mı nesä lääzım yapmaa? То есть, кроме того ремонта, который сделали турецкая сторона, это ещё дополнительный какой-то ремонт или дополнительная сумма? И на какие средства? Gagauziyanın infrastruktura başbakanı İvan Kalioglu nışannadı, ani Komradın kultura evindä düzüntücülük işleri belli sebeplerä görä uzandılar. Что касается самого объекта, Дом культуры завершён. У него была проблема после ремонта турецкой стороны с Kultura evindä işlär başarıldılar. Vardı problema yangından korumak sisteminnän, ama büünkü günädän onu da gerçekledik. 2019-cu yıldan büünkü günädän kultura evinä 4 milion leydän zeedä verildi. Года по 2022 год включительно 4 миллиона 140. Hep bölä durum Kazayak küüyünün kultura evindä dä, düzüntücülük işleri burada birkaç yıla uzandılar. Halk Topluşunun deputatı Aleksandr Dülger nışannadı, ani lääzım danışmaa sayı palatasına, ki kontrol edilsinnär, nereyi harcanêrlar paralar. Halk Topluşu verer bücettän, insanın parası, insanın terisinnän toplanêr bücettä, vererlär milionnan ley. Ani yapılsın o kultura evlerinä. Ama ona büündän-büün hep yapılêr, hep yapılêr, pek çok para gider, ucu kenarı yok. O zaman sän, bilersin, вот, yok, küpä koyêrsın, koyêrsın da başı yok, çıkmêêr. То есть как бездонная бочка. Neyse, вот поэтому kantarladık, ani счётная палата, kantar palatası yapsın bir kontrol. Ne ani bu kadar çok para gitti, orada milion, yüzde, orada 100 milion ley, bu 5-6 yılda toplandı o kadar büük summa. O büük para, a rezultatlar yok. Yok, başa çıkmadı bişey. O işlär, naşı biz verildik para. Kapital investiţiyaları kanunu 2017-ci yılda kabledildi. Bu kanuna görä herbir küü hem kasaba kablederlär finans türlü proektlerin gerçeklenmesi için yaşayannarın sayısına görä. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Tatyana Stavilova, GRT Haberlär.